Даиман массо а хенахь мушрикийн бух хӀун хуьлу хьуна аьлча, ширк дечу нехан бух хӀун хуьлу хьуна аьлча, хӀара ду аша лелош дерг, хӀара ширк ма ду аьлча, вай дайша лелийна-кх иза олу. Дайша леладар хӀума, иза нийса хуьлуш ца хуьлу, нагахь санна и хӀума дацахь догӀуш шарӀаца. Таханлерчу дийнахь Къуръанций, суннатций, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀуш дацахь и хӀума, дайша лелийна хиларх, и хӀума нийса хуьлуш дац, я и лело мегаш дац. ХӀума нийса хуьлуш ду, лело мегаш ду, лело дезаш ду, нагахь санна иза леладе аьлла далахь Къуръанан чохь я суннатехь. Амма дайша лелийна бахар цуьнан цхьаьллиг цхьа бух ца хуьлу. Дайша галбевлла хир бу, дай нийса хир бу. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين, боху цундела ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Шу а, шу дай а хилла баккъалла билгалдаьлла долчу тилар чохь, боху цо. ХӀунда аьлча Ӏибадат дан мегаш дац АллахӀан бен. Кхайкхар, дехар, тӀетовжар, иштта кхидӀа а, шадерриге АллахӀе бен мегаш дац. Ткъа шу цу цӀуйшка доьхуш ду, цу цӀуйшка кхойкхуш ду, цу цӀуйшка тӀетовжуш ду, цундела шу баккъалла а тилар чохь ду. Цу кепара таханлерчу дийнахь хьаьжча, зераташка эхар, цигахь дехар, иза шадерриге иштта ширк ду. Уьш цу кепара цӀуй лору цара, цигахь беркат ду алар. ТӀаккха кешнаш ду и, цига дӀавоьллина стаг ву. И мел дика стаг хиларх, и дӀавоьллина ву, иза велла а ву. Цуьнгахь хьуна дан я цхьа а дика дац, цхьа а вон дац. Иза шен Дела волчу дӀавахана. АллахӀ Дала пайхамаршка, Ӏалайхимуссалату вассалам, хоттур болуш барт бу, эцу кепара хоттур бу и барт кхидӀа болу мел дикачу нахе а. Цундела шафаӀат АллахӀ Дала эхарт дийнахь шена луучунне бен, шена луучуьнге бен дойтур долуш дац. Амма бух боцуш хӀума ду кхидӀа дерг шадерриге. Цундела Дала боху: «ولا تدع مع الله أحدا». Шена гергахь шега кхечуьнчухула цхьаьнге ма кхойкхийла аша. Я кхечуьнга ма кхойкхийла аша, шега а ца кхойкхуш. Цундела АллахӀ Дала даиман гойтуш дерг, дуьйцуш дерг вайна, шеге бен кхайкха мегаш ца хилар, шен бен хьукам лело йиш ца хилар ду. Цундела боху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и шу цӀуй, и шу делой аша лаьцна болу, шу баккъалла а долчу, билгалдаьлла долчу тилар чохь ма ду. «قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين», боху цара. Хьо бакъо йохьуш веана, я хьо ловш ву, боху цара. Иза цара хӀунда боху аьлча, боху Ибн Касир: «لم يكن لهم حجة سوى صنيع آبائهم الضلال». Церан кхин цхьаллиг цхьа бух бацара, далой далил дацара, шайна мегаш хилар шаьш лелош дерг, шайн дайшна тӀетовжар бен. Тхан дайша лелийна аьлла, и бу церан бух. Тхан дайша лелийна алар бух ца хуьлу, вай ма-аллара, нагахь санна и бух бацахь биъна АллахӀера.